Deg-m ulac wa d-yeqqimen, lkul leɛbad ad ruḥen. Sliman Kalun, imi d-nesla i tedwilt-ayi, tanemmirt, Sliman. Melmi d-teffeɣ ddunit? 2018. 2018. Tmaci ɣer da txeddmeḍ akka deg ukurs n tanaga f ddunit? Ih, tura, tura, lhan des sujets ad d-yeqqimen mi ara truḥeḍ. Xaṭer ma txedmeḍ une chanson, mi truḥeḍ ad teddu yid-k, am akken ur tt-id-texdimeḍ ara. Muqel tura llan kra Ass-agi tekkteḍ-d di rrwaḥ-agi, a Sliman. Ha? Ass-agi tekkteḍ-d di rrwaḥ-agi. Ad truḥeḍ. Ah, yiwwas, yiwwas ad nruḥ. Tagi d ddunit, wagi, ih, lḥaǧa iban. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Sidi Allah. Ajmaɛin, ncallah. Ad k-d-iniɣ, llan kra les artistes akka tura mmuten. Err-as ayen i k-yehwan n wakal ur inṭel ara. Addem-d yiwen am Yidir, par exemple, Gerwabi, isem-is, Ḥmed Wahbi, aṭas, aṭas d afennan i yellan. Semmer-as ayen i k-yehwan n wakal, err-as akk idurar-agi yellan.